Häerzlech wëllkomm zu enger neier Lektioun Java fir d'Première G. Dës Kéier dann den drëtten Deel un der Serie iwwer mat der Maus schaffen am NetBeans. Gesi mer haut mam Carlos a mam Alex, wéi ech dann bestehend grafesch Elementer selektionéiere mat der Maus. Vläit eng kleng Demo fir ze weisen ëm wat dass et geet. Dat heescht, hei hunn ech dann e Programm, deen ass net ganz komplizéiert. Ech ginn him d'Unzuel vu menge grafeschen Elementer an da mécht hien mer einfach random, zoufällegerweis 5 Rechtecker mat Faarwen an Positioun, einfach Zoufall. Wat ech elo wëll ass, ech wëll drop klicken fir deen ze selektionéieren. An da beweegen? Net beweegen, hei ass just momentan fir, ech selektionéieren, da selektionéiert hie mer deen mat dengen. Wat hunn ech do schonn als Klassen? Maachen deen erëm zou. Ech hunn e Symbol. Dat ass einfach eng Faarf a wichteg ass selected, dat heescht dat ass e Flag fir ze soen ass e selektionéiert oder net. Wann dee selektionéiert ass, da moolt en einfach eng rout Rumm ronderëm. Dat ass einfach fir e Marker ze wëssen, ah deen ass selektionéiert ginn. Méi ass et net. Herno kéint ech och dee mat der Maus beweegen. Also de Symbol steet hei fir de Rechteck. Hei ass de Rechteck, ass e Symbol, ganz genau. Klassesch Symbols, eng Rëtsch vu Symboler mat dem Drawing. Voilà. An de Rescht kenne mer, Mainframe an Drawpanel. Mir schaffe vill mam Draw, herno mam Drawpanel, well dee muss dann herno d'Maus beweegen jo capturéieren. Ok. Fänke mer un. Wat hu mer gesinn? Hei ass et eng Mausbeweegung. Dat heescht, wann ech en Element wëll selektionéieren, dat heescht, muss ech op enger bestëmmter Plaz klicken. Dat heescht, ech selektionéieren den Drawpanel, éischt Etapp. Zweeten Etapp, bei den Events. Den Mouse presst oder released, wëll ech den wëll ech lo de Rechteck selektionéieren wann ech klicken oder wann ech lass loossen? Au choix. Ech huelen meeschtens dann de Release, et ass eng Saach vun Angab giff ech soen. Ech klicken hei Draw Panel Release, nach ëmmer drun denk meng Maus kënnt, ëmmer drun denkt hei muss Draw Panel stoen, wann eppes anescht do steet dann ass dat falsch, okay, huet en sech giert, voilà. Méi ass et am Fong net. Ech hunn elo drop geklickt. Ja. Dat heescht, da kréien ech am EWT d'Positioun. Okay, da muss ech mengem Modell, eise Modell heescht Symbols, ech muss him soen, hei, gëff mer. Koordinat. Nee, gëff mer de Symbol. Ah. Dat ass dat, wat mir wëllen. Ah, ja. Du hues d'Koordinaten, da froen ech einfach dem Modell, E soll mer ee Symbol, dat heescht am Fong e Rechteck, zréckginn. Ok? Ech kann deen och current nennen, fir ze soen, dass deen aktuellen, dee mech interesséiert. Fannen ech besser, jo. Ah, dat ass besser. Oder selected, current, whatever. Current ass deen aktuellen. Ja. Ass gläich null. Muss een jo net schreiwen, nëmme fir ze soen, et ass keen do. Prinzip, ups, hei ass nach eng rot, ginn ech dann hin. Mir hunn ëmmer e Modell, deen ass ëmmer do. Dat heescht, ech kann iergendwéi esou eppes schreiwen, Symbols, Punkt, an da kucke mer, find symbol color, vun där Faarf. Ja, nee, dat ass net dat, wat ech wëll am Fong. Ech wëll net deen vun där Faarf. Ech wëll ee Symbol, deen op enger bestëmmter Positioun steet. Dat heescht, ech nennen deen. Ähnlech. Dat heescht find symbol at point. Wat kritt en als Parameter? E Point. Okay. D'accord? Erëm klassesch Saachen. Déi gëtt et net, net vergiessen. Point P. Ah! E W T Punkt. Ech hu schonn no d'Method wollte schreiwen. ewt Punkt get Point. Voilà. Ja. Déi gëtt et nach net, déi Method muss mer schreiwen. A wou soll mer déi späicheren? Am Current. Ctrl. Ja, ass gläich Symbols. Déi muss mer elo programméieren. An da gi mer hei bei Symbols. Mir hu schonn eng Method, déi heescht Symbol Color. Dat ass eng Recherche, déi mer scho kennen, eng Recherche linéaire fir eng bestëmmte Faarf. Ok, déi kopéieren ech. Paste, ups. Hm, nee. So. Paste. Voilà. Mir änneren onbedéngt den Numm. Find a symbol at point. Klammer erop. Ech hunn als Parameter Point P. Voilà. Dat bleift alles. Dat ass just hei déi ännert. Ech sichen net de Symbol op der Positioun i, dee vun där Faarf ass. Nee. Ech sichen no een Element an ech froen dem Element, dem Symbol, dem Rechteck, Bass du deejéineg, dee geklickt ass? Ok. D'accord? Ah, wat solle mer do als Method Numm nennen? Ech hunn einfach is inside. Is inside. Inside. Ups, inside, Klammer op, Klammer zou, ass de P inside vun deem Rechteck. E Symbol ass jo e Rechteck, Ja. de get i ass dann ee Rechteck, ass mäi P do dran. De Symbol rechent dat fir sech. Dat heescht, ech ginn hei am Symbol, maachen ech einfach eng nei Method, an déi gëtt e bësse méi komplizéiert ze schreiwen, Boolean, ass de P dran oder net? Is inside, okay. Vun engem Point P. An dann meng geschweifelte Klammer. Voilà. Tipptopp. An da muss ech hei e Resultat ginn. Return blablabla. True or false. Ja, true or false. Lo musse mer e bëssen, hahaha. Lo musse mer e bësse molen. Tak, tak. Ah. Stelle mir vir, mir hunn e Rechteck. D'accord? Ja. Ups, ech muss hei meng kleng. Voilà. A mir molen e Rechteck. Do. Esou ee. Ah, voilà. Okay. Ass e Rechteck. Yes. Wat hu mer gesinn? Mir hunn hei, fräimolen, mir hunn hei eng Positioun X an eng Positioun Y. Do. Yes. D'accord? Mhm. Par Definitioun ginn d'Rechtecker esou gemat an och eise Symboldefinitioun heescht dat. Mir hunn och hei eng zweet Informatioun. Hei ass Width. An Height. Mhm. An Height. Genau, okay. Ah, X plus Width, okay. Voilà, dat ass eis Limiten. Dat heescht, dat sinn déi Parameter, déi mer hunn. Mhm. Wann ech lo wëll wëssen, ah, do ass e Punkt P, ass deen an deem Rechteck dran, wat fir eng Rechenoperatioune muss ech kucken? Bon, am Fong muss ech scho kucken, ass en an der X-Achs tëschent den X an X plus Width, an den X plus Width, an gläichzäiteg ass en an der Y-Achs tëschent Y an Y Height. Méi brauche mer hei am Fong net ze testen. Dat geet eis duer fir ze wëssen, ass en bannendran oder net. De Cas limite, wann e wierklech do dran ass, jo. Muss mer decidéieren. Mhm. Dat heescht, fir et einfach ze maachen, soe mer einfach, jo, wann en dran ass, dann ass en dran. Okay. Opgepasst, X plus Width, muss mer ëmmer oppassen mat dem Pixelgeschicht mat plus minus eent. Dat ass ëmmer eng, muss mer ëmmer e bëssen oppassen, ob mer de minus eent huelen oder net. Normalerweis spillt dat Op plus minus ee Pixel spillt keng grouss Roll. Ok. D'accord? Da probéiere mer dat ze programméieren. Wann een dat ëmmer am Hannergedanken huet, Ok. misst et klappen. Dat heescht return, bah, wann de px, bah, méi grouss oder gläich x ass. D'accord? Hunn ech en, dach, nee. Gëtt den x. Muss mol kucken. Voilà, wat feelt do? Dat do. Wat hu mer nach? E muss gläichzäiteg, de Px sot mer, P.x, dee muss méi kleng oder gläich wéi den x plus width. Dann hu mer eis Surface hei. Lo wësse mer, dass en hei dertëschent läit. Ja. ja. Tëschent okay. x an x plus width. Mhm. Okay. An dann maache mer dat selwecht und fir den y. Dat heescht, e muss och py. Dat heescht, 4, 4 Saache gläichzäiteg musse wouer sinn. Ja, muss méi grouss oder gläich y sinn. Mhm. An py muss méi kleng oder gläich y plus héi. D'accord? Ja. Dann hu mer eis vertikal Héicht gemoolt. D'accord? Dat heescht, dann hu mer dat doe gemat. Dat heescht, da wësse mer, dass en dobannen ass. Mat der Warnung nach eng Kéier, dass mer hei dee leschte Pixel matgeholl hunn, deen eventuell net dobäi ass, deen dobäi. Et hänkt dovun of, ob mer elo en Draw oder e Film maachen an esou weider. Mee dat spillt hei, dat ass en Detail. Okay. Fir de Prinzip ass dat. Voilà. Dat heescht, mir hunn elo eng Method, déi gëtt eis zréck, jo, de Punkt ass dran, nee, de Punkt ass net dran. Okay? Da gi mer hei elo bei Symbols. Dat doe gëtt wouer, wann de Punkt P am Rechteck dran ass. Da kréie mer hei e Return true an ech maachen e Return vum, vun eisem Rechteck. Okay. D'accord? Dat heescht am Mainframe, wat hu mer? Well mir hunn hei op eemol, oh, deen huet en nach net akzeptéiert, cannot find symbol. So. Assert symbols at point, symbols of type. Grouss a Klengschreiwung vu Symbols vläit, nee? Vläicht hunn ech mech giert. Ah. Find symbol at point. Ah. Dach, Symbol ass do, oder? Do hunn ech mech iergendwou giert, mee. Ah dach, dach, misst awer fannen. Probéiere mer esou, fir sécher ze sinn, dass en sech net vertippt huet. Voilà, lo huet e fonnt. Dat war just e klengen. Voilà, duerch mir hunn elo de Current. Ja. Opgepasst, e kann null sinn. Dat heescht, wann ech iergendwou klicken, dee keen huet, dann ass en null. Okay, ja. Ja, dat muss mer testen. Okay, wann ech zweemol drop klicken, dann hëlt en deen ewech. Normal, he? Ja. Wat gi mer hin? Dat heescht, wann current, oh, wéi soll ech dat elo man, dass mer eis net elo hei duerchenee bréngen. Ech wëll de Current net zerstéieren. Jo, ech wëll deen, ech wëll deen behalen, fir dass ech deen elo deselektionéieren. Den aktuellen muss mer och deselektionéieren, soss behält en alleguerten. Jo, ech wëll en Toggle maachen, dat ass besser. Anescht kréie mer Klengegkeeten. Maache mer dann esou, jo. Wann A null ass, dat heescht ech hunn, muss ech erëm meng richteg Klammeren. Tak, tak, voilà. Wann deen null ass, muss mer matchecken. Okay, wann en null ass, dat heescht ech hunn iergendwou geklickt, wou ech net soll. D'accord? Esou heescht dat, mir hunn en Symbol geklickt. Mhm. Okay, wat maache mer dann? Bah, dat éischt ass schonn ze kucken, ech muss dee vu virdrun deselektionéieren. Dat ass dat éischt, wat ech muss maachen. Direkt, wann de Current schonn eng Kéier gouf. Iergendwann hat ech schonn ee geklickt an deen ass nach ëmmer aktiv. Current ass verschidde vun 0. Ups. Oh là là. Voilà. Dann muss ech deen deselektionéieren. Current Control Punkt Set Selected an dann False. Wat hunn ech gemat? Ganz einfach, wann de Current als Rechteck scho gëtt, dat heescht en ass selektionéiert, ma da soen ech einfach deselektionéier deen. D'accord? Dat heescht wann ech derniewent klicken, da ginn se alleguerten deselektionéiert. Bon, lo hunn ech ee selektionéiert, en ass verschidde vun 0, mä dann ass einfach current ass gläich a. Dat heescht mäin neie couranten Rechteck ass den a. An wichteg lo set selected true. D'accord? Yes. Lo feelt eppes. Ok, deen do kënne mer elo e bëssen optimiséieren, well dat do muss ech ëmmer maachen. Dat heescht, wann ech, ob ech eppes selektionéieren oder net, Spillt keng Roll. Dat heescht, ech muss ëmmer de Current definéieren. Egal wat ech maachen, ech muss ëmmer definéieren den aktuelle Rechteck, dee selektionéiert, den aktuelle Symbol, dee muss ëmmer definéiert ginn. Dat heescht, wann ech hei näischt selektionéiert hunn, da gëtt den aktuellen näischt. Wann ech dee selektionéiert hunn, da gëtt en och hei. Ok? Verstinn. Da muss ech awer hei oppassen, mä net esou. Voilà, ass besser. Do feelt eppes. Ganz wichteg. Leider huet een d'Tendenz fir dat ze vergiessen. Ech hunn de Modell geännert. Muss ee maachen. Kucke mer ob et elo geet. Mir hunn hei elo e puer Saache experimentéiert. Gesi mer ob et elo geet. Kopieréiert, voilà. 5 Symboler bäigefügt. Klicke mer deen. Selektionéiert. Klicken, deselektionéiert. Klicken, klicken, klicken. Dat heescht, mir kréien och keng Feeler. An eng Kéier drop klécken, wa se schonn, dat geet net. Da geet et net. Dat hu mer falsch gemat. An eisem Programm steet dat net dran, effektiv. Mir hunn en zwar deselektionéiert, mir hunn deen awer dann direkt reselektionéiert. Dat kënne mer vläicht dann afügen. Da musse mer hei e bëssen anescht denken. Wa mer dat wëllen. Jo. Wëlle mer, da kënne mer dat maachen. Géif ech mengen, jo. Wat ass dann, mir hunn en deselektionéiert. D'accord? Wat muss mer elo maachen? Mir däerfen en nëmme selektionéieren, wéini? Wann. En net scho selektionéiert war. Entweder en net selektionéiert war, dat heescht, da musse mer en deselektionéieren, mee deen ass schonn, oder et gëtt en aneren Test, wann den A verschidden, ech hunn dat zwar net onbedéngt gären, den A verschidde vu current. Dat ass jo dee selwechten Objet. Wann déi verschidde sinn, da kann ech se selektionéieren. Wann déi identesch sinn, jo, da wëll ech se net selektionéieren. Okay. Probéiere mer mol. Dat ass net onbedéngt elegant geléist. Mir kënnen och den isSelecten och gebrauchen, wär besser. Mee déi Method gëtt et net. Liest sech besser. Ja, mee déi Method gëtt et net. Ah. Ech hu se net hei okay. dran, da misste mer déi hei bäifügen. Okay. Mir hunn nëmmen e setSelected. Okay. Ah dach, mir hunn en isSelected. Ah, kënne mer och esou maachen. Gesäit, dat ass méi elegant, effektiv. Liest sech besser, ja. Liest sech besser. Dat, ech maachen déi dann zou. Ech hat vergiess, datt ech déi schonn programméiert hat. Da maache mer dat. Effektiv, ech fannen déi och méi elegant. Definitiv. An da maache mer hei ass selected, ah, is, dat heescht da musse mer hei en if maachen, wann a Punkt is selected, selected, Contrôle, voilà, dann ass et not. Wann en net sele-, ah, hm, nee, dat geet net. Hm, wäert net funktionéieren, nee. Firwat? Well en ass hei automatesch deselektionéiert. Nee, geet net, leider. Muss mer déi aner Method. Fir dat ze maachen, muss eis Logik méi komplizéiert ginn. Ja. Well dann däerf ech en net hei deselektionéieren. Ja, net op deem Sta-, net. Net op deem, da muss mer eisen if bëssen anescht dréinen. Probéiere mer esou. Et gesäit een och, wéi en entwéckelt. Heiansdo muss een der puer Saache probéiert. Mee kanns de déi net den if hannendru setzen? Dach, da kéint ech deen heiten zu engem anere Punkt, muss ech d'Logik wahrscheinlech och hei mat engem else maachen. Misst d'ganz Logik e bëssen ëmdréinen. Ja, mierk. Esou déi mécht een och Entwécklung am Endeffekt. Probéiere mer mol 5 Stéck, ech hunn 5 Stéck, kënnen der och méi sinn. Dat heescht eis normal funktionéiert nach an déi och. Nee, dat nach. Tack. Okay. Deselektionéiert lo. Äh, lo ass hei den Feeler an hätt missen lo null ginn. Effektiv. Da muss man trotzdem en else definéieren. Ai, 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 ai. Äh, hei, nee, hei, hei. 8. Äh. Voilà, da muss man hei leider dat doen definéieren. Da geet et. Wann e Rechteck geklickt ginn ass, mee dee war scho selektionéiert, dat heescht, dat ass net deen, dee scho virdru war, dann definéiere ech, wéi wann ech näischt geklickt hätt. Mécht d'Saach nach e bësse méi komplex. Dat do kéint een optimiséieren, definitiv. Okay. Mol zou. Ja, probéiere mer nach eng Kéier. Dat ass, wann een net direkt eppes drun denkt. Klick, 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 fir d'éischt alles testen, wat sollt goen. Elo probéiere mer eisen Klick, Klick. Okay, tipptopp. Klick, klick. Dat heescht, wann ech 3 maan, misst et goen. Okay. Okay. An en hëlt am Fong den éischten an der Lëscht. Dat heescht, wann een hei gutt kuckt, deen heiten ass hannert deem heiten. Ah. Mee dat kënne mer näischt dergéint maan. D'accord? Dat heescht, dat ass wéi et funktionéiert. Okay. Voilà. Majo, da géif ech soen, da wär et dat fir dëse Video iwwer d'Selektioun vu bereits existéierende Rechtecker. Merci fir d'Nolauschteren a bis eng nächst Kéier. Äddi.